Dan di video kali ini gue mau nunjukin situasi panggung yang ada di Pekan Raya Kendal ya guys. Ini gue sedang mau cek sound bersama Isela ya guys. Tapi kita lihat dulu teman-teman yang lagi cek sound sekarang ada Taris Kendal ya guys. Oke, kita langsung ke sana. Mari bersatu bersama kami, mengejar asa, meraih mimpi. Mari berkarya bersama kami. Komunitas musisi kendal, ajak kreasi, membangun diri. Komunitas musisi kendal, wujudkan cita, raih prestasi. Mari berkarya, wujudkan diri bersama kami. Tanjiro 75. Berarti sing iki 75 kabeh. Godet piro? Seket. Lah seket ki oleh apa nek seket? Lah ora takon. Naruto mahal paling rendah. Ini BPN apa ini? BPN apa ini? Yang mana? Udah tanya tadi deh. Udah. Berapa? Yang mana?
kasih. Kamu sebagai aku nggak bisa jawab soalnya. Oke deh, kalau gitu tuh kamu ya, aku tak ke bawah. Ya, mana. Aku untuk mempersiapkan diri, pokoknya banyak. Masih ada menanti. Takkan pergi. Yang lebih keras yuk. Akan berpisah. Yang kencang semuanya. Hey, sampai jumpa di lain.